Гал араион Ҳашҭа ақыҭан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусқәа ирыбзоураны, 1981 шықәса рзы ииз Бицаӡе Тимури Наразаиԥҳа инхарҭа иаҵанакуа аҵакыра дгьыл агәаҭараан иԥшаан илырхит аҵиаа аныцә ашьапқәа. Иаанкыло идырԥхьаӡалоит Аԥсны аҵакыраҟны азин ыҟам аҵиаа ахкы хыԥхьаӡара рацәала аарыхра. Атәылауаҩ Тимури Бицаӡе иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус аҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Иара Гал араион ӡбарҭа қәҵарала дырбаандаҩуп. Аекспертцәа имҩаԥыргаз аҭҵаара инақәыршәаны илхыз аҵиаа ашьапқәа арҩашьыга злыҵуа аҵиаа хкуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана аҟаҵаразы ахархәара амоуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшу ахархәаразы иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан Дранда аҳаблаҿы инхоз 1998 шықәса рзы ииз Наҷҟьебиа Дмитри Роман-иԥа. Ари афакт азы зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Наҷҟьебиа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа.